vertruliche Anredeform. De vertruliche Anredeform is de twedde Person Singular of Plural, je nadem, of man ene of mehrere Personen anredet. In Hoochdüütsch is et jüst so. Singular, twedde Person, Nominativ, Dativ, Akkusativ: du, di, di. Plural, de twedde Person: chi, ju, ju. Bispele. Singular, Nominativ: Wu hettst du? Singular, Dativ: Wu geiht et di? Un Akkusativ: Draff ik di wat fragen? Plural, Nominativ: Wu heit chi? Dativ: Wu geiht et ju? Un Akkusativ: Draff ik ju wat fragen?